Oi, Ndi. Kenalangki' dodoe. Narennu? Ah, nakkemi nikana Marimar. Oh, Marimar. Gammara'na nakke Ronaldo. Edede tabangka mama, wattunta beru siasseng, biring mama nakke pingsan, angngaraki minynya'-minynya'nu. Oi, Andi, teako herang, anne minynya'-minynya' Arab, tena kapang nibalukang ri ga'de-ga'de ca'dia. Ah, iami minynya'-minynyaka napakea Alibaba. Edede tabangka mama, wattunta beru siasseng, biring mama nakke pingsan, angngaraki minynya'-minynya'nu. Oi, Andi, teako herang, anne minynya'-minynya' Arab, tena kapang nibalukang ri ga'de-ga'de ca'dia. Oh, Daeng, mange maki' rong a'je'ne', kae pata kaccina. Ngapa nakacci? Tenamo na'rasa parfum, a'rasa pa'nyiki mami. Iami nikana parfum Bintang Pellenge, Marimar. Anne napakea Sarulkang, napakea Charles Bronson. Kau kampongang duduko. Oh, teanjo napakea bembea. Bembe apa? Bembe Donggala. Apa remo mere'na nabau kammae panu anjo mammuna nala'bangi 7 RT. Ri kampongang duduko kau. Iaminne parfum kacala anne, na kau piti pau-paui tongko. Anne parfum Bintang Pelleng, rupa-rupai rasanna, manna tena naki'je'ne', bau tonji tallungallo. Edede tabangka mama, wattunta beru siasseng, biring mama nakke pingsan, angngaraki minynya'-minynya'nu. Oi, Andi, teako herang, anne minynya'-minynya' Arab, tena kapang nibalukang ri ga'de-ga'de ca'dia. Ah, iaminne nikana minynya'-minynya'. Ero' kau ngaseng arenna? Anne arenna.